Kunaon nyenangkeun hate guru. Ta'lim muta'alim. Jadi kita bidaya itu hidayah. Kita ya ulumuddin teh sekitar aya hampir lebih 20 jilid eta. Ya ulumuddin. Kalian jauh ulumuddinnya apa? Eta mah dosa manehna kitu minimal kan guru jadi double kieu. Ieu mah hanya urang geuleuh nya hareupeun oge nyirikeun geuleuh, maksudna dosana 2 kitu mi. Eta mah geuleuh hareupeun bagus keneh jadi dosana hiji maksudna kitu. Jadi meringankan lain berarti ngadukung dan lain hareup pura-pura tukang lain kitu mah tujuanna teh jadi supaya henteu beban dosana 2. Maksudna kitu. Saking ulah-ulah dosa-dosa 2, saur ulama menang keneh bae hareupeun mah pura-pura bagus oge. Daripada urang nya hate goreng, nya nyirikeun deui goreng. Jadi dosana 2. Gitu. Ibarat urang mawa kayu 2 jeung mawa kayu hiji, tiweuh keneh mawa kayu 2. Berat keneh kayu 2. Gitu. Jadi pamending mah sok aya mendingna keneh bae. Makan urang digulir. Tapi lamun alus, nu alus mah saduana temenan cari muka, temenan geuleuh cari ukurna mah gitu. Tapi kan tadi teh manusia mah hatena kan beda-beda. Walau sampurna. Boleh kan? Entos. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa salama tasliman katsira. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samil 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayat. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi fardun 'ala kulli muslimin wal muslim ma'al hadis la nabiyya ba'da." Puji serta syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Shalawat beriring salam kita limpahkan kepada yang manusia yang paling mulia sepanjang masa, yakni Bapak rohani kita, baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarganya, para sahabatnya, tabi'atnya dan kita selaku umat di akhir zaman, mudah-mudahan kelak yaumil qiyamah kita mendapatkan syafaat beliau. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sadayana mushola Ponpes Riyadhah Kalam Syifa Banten Indonesia rahimakumullah. Hari ini hari Jumat tanggal berapa? Tanggal 20 Mei tahun 2022. Kita lanjutkan ini pembahasan tentang adab memakai tasbih. Yang mana ini tertuang dalam sebuah kitab namanya Kitabul Adab karya Syekh Al-Mukarram Said Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Bakar bin Salim Ba'alawi Al-Husaini rahimahullah ta'ala, yang mana ini merupakan kumpulan 50 adab dalam 50 keadaan. Dan adab yang ke-9 pada halaman ke-112 sampai dengan halaman 116 dibahas tentang adab memakai tasbih. Ya, tasbih seperti ini tentunya haruskah kita pakai tasbih itu ya ini ada musalsal, ada sanadnya. Jadi sama guru diberikan dia tasbihna, kemudian ijab qabul di sana, ya penerimaan ibaratnya sanad. Harusnya begitu, begitu. Cuma di kita mah tidak terlalu formal. Kenapa alasannya? Udah yang aja pakai tasbih sudah syukur alhamdulillah. Cuman adab nama harusnya musalsal. Ya, menang di mana tasbihna? Oh, menang guru anu atau kiai anu menang di mana? Menang dirinya. Tasbih bisa gonta ganti, tapi nurutkeun ilmuna eta anu paling utama. Soalnya lamun urang lamun kena tasbihna ka surga, urang ge anu kadu tasbih nuturkeun itu ka surga. Soalnya kunaon sadayana benda anu aya di payudun urang nu katingali wabil khusus eta teh jadi saksi di hadapan Allah. Urang maot engke sendal ditanya, urang maot baju ditanya, urang maot tasbih ditanya, terus menang di mana, kumaha carana bisa menang eta. Lamun urang menang nanti hal-hal anu haram, berarti kita telah berbuat dosa. Masya Allah. Tahiyat tasbih teh ayat anu halaman 112.
anu kahiji adab ngangge tasbih teh kudu inget niat urang teh kangge zikir mengikuti jejak salafus sholihin. Ya, ulama-ulama salaf, guru-guru urang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Anu kadua, dimanapun urang nyekelan ieu tasbih, wayahna tahan lisan urang, tahan mulut urang tinu niat goreng hoyong ngagibah. Kudu era ka tasbih. Ya, jadi orang ada kamu turkin oh ieu tasbih ieu. Jadi kita ada rasa. Ya, ada rasa malu. Makanya kata baginda Rasul, fa innamal haya'a minal iman. Sesungguhnya malu sebagian daripada iman. Tanda orang yang tidak punya iman adalah dia tidak punya rasa malu. Ya. Kemudian yang ketiga, tidak diperkenankan memakai tasbih ketika menghadiri majelis taklim dengan niat ketika guru menyampaikan kita berzikir. Jangan, tunda dulu, tasbih boleh dipegang ya, muka kita menghadap wajah guru. Dalam kitab Tadhkirul Qaul disampaikan, dalam kitab taklim pun disampaikan bahwa jika seorang santri atau jamaah melihat ustadznya, kiainya, gurunya, penceramahnya dengan tatapan yang penuh dengan kasih dan sayang, maka keluarlah dari dua bola mata kita itu satu malaikat yang Allah ciptakan, yang tugasnya untuk mengampuni orang yang melihat kiai tersebut ya sampai hari kiamat. Dan kata malaikatnya, ya Allah, dikarenakan fulan bin fulan ningali guruna dengan penuh cinta, penuh sayang, ya, maka aku memohon ampun untuk orang tersebut ya Allah. Makanya mulai hari ini ciptakanlah malaikat-malaikat yang senantiasa dia bisa mendoakan kita sampai hari kiamat. Yang keempat, tidak boleh menggunakan tasbih yang terbuat daripada barang yang yang haram. Barang yang najis. Ya. Kemudian tidak boleh memakai tasbih yang terlampau besar. Ya, karena khawatir kita juga tasabuh, meniru golongan orang lain. Terlampau, kalau hanya besar sesuai dengan keinginan kita, artinya kita nyamannya agak gede sedikit ya mungkin boleh-boleh saja. Apalagi zaman dulu kan pakai kerikil. Sekarang masih beruntung ini ya, kita zaman modern ya bisa mencetak butiran-butiran tasbih itu sesuai, apalagi banyak yang jualan ya, kita bisa pilih yang paling enak, yang mana tasbih yang kecil banget, nggak jadi masalah ya, gede kecil yang penting mah kita lihatnya sih. Tidak boleh memasukkan tasbih atau membawa tasbih ke dalam kamar mandi. Kemudian harus menjadikan tasbih ini sebagai pengingat zikir kepada Allah. Urang tuntang tenteng, urang nyanak tasbih ada ka kebon. Nya. Urang jol ka kebon ka rumah, der hujan gede. Bari ngopi, bari nungguan raat, jare kalah iris misalkan ya kabur hujan gede, itunya cari bae urang zikir. Ya. Apa isi zikirnya? Boleh subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, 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 terus semampu kita. Oh, misalkan ribet, mau yang pendek aja Allah aja. Allah, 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 Allah. Sekarang kan hari Jumat, ya, itu bagusnya adalah menyebut lafaz Allah. Ya, sesuai dengan pesan daripada Hujatul Islam Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Yang kedelapan, niatkan menggunakan tasbih ini agar dapat berzikir dengan lisan. Urang eta mah lamun aya tasbih ieu aya subhanallah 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 batur siga aneh biasa. Aya teh mah tasbih subhanallah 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 kadang tasbihna rada mantep teh biasa betul tidak? Betul. Beda jeung urang tasbihan. Ya. Urang misalkan entah apa hitungan jari ya misalkan ya. Subhanallah subhanallah tertubuh tidak ada hitungan. Eta mah tasbih urang rada tepet nah hati teh ya. Ya, niatkan menggunakan tasbih agar dapat berzikir dengan lisan, dengan tangan, dan dengan hati. 3. Ya. Kalau ingin tahu sempurnanya pakai tasbih, pertama pakai tangan. Ya. Yang kedua ucapan secara lisan, yang ketiga kertekan dalam hati. Ya. Jadi semua bergerak. Lisan berucap, ya, jari-jari juga menghitung, hati juga mengikuti.
Ini 3 poin inilah yang kemudian menyempurnakan zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara para sahabat baginda Rasulullah SAW yang pakai tasbih, adakah sahabat Nabi yang pakai tasbih? Banyak. Yang pertama adalah istrinya Rasulullah SAW yang bernama Sayyidatuna Sofiyah radhiyallahu taala anha. Beliau memiliki 4.000 biji kurma yang digunakan untuk berzikir. Jadi dalam menyebut tasbih eta panjang kesina 100 keterlaluan. Dulu perempuan ya, istri Kanjeng Nabi 4.000 butirannya. 4.000 iya 100 sakieu panjangna. Iya 100 ieu. Tambah meureun 2 dina tah. Jadi 10 jadi 100, 102 jadi panjang ieu tah. 100, 4.000 bayangkeun 100 na meureun aya 40 tasbih ieu. Jadi kalau zaman sekarang ada orang Islam pakai tasbih yang seribet, kemudian zaman baheula baru dibantai juga para sahabat Nabi. Mungkin kita makanya dulu itu banyak orang kafir. Sekarang baru tasbih aja udah waduh ini wah so ustazah so ini masya Allah. Dulu 4.000 orang setujuan dengan sakieu ge. Setujuan. Kenapa? Urang moal kuateun kita umat akhir zaman. Kalau perempuan saja yang terhitung lemah 4.000 kaum lelaki. Betul tidak? Itu perempuan, mikiran nyamuk, mikiran masak, ya cuci baju, urusan anak. Eta masih kena berzikir, jeung butiranna 4.000. Aya 4.000 butir. Urang paling dia tilu-tilu subhanallah. Alhamdulillah. Tilu-tilu subhanallah, tilu-tilu alhamdulillah, tilu-tilu Allahu Akbar. Pertama kali kurang sallallahu alaihi Muhammad 100. Eta 4.000 udah baik kira-kira. Ya. Kemudian Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu taala ya, radhiyallahu taala anhu. Beliau memiliki tasbih yang berjumlah 1.000 biji. Ya, beliau tidak tidur pada setiap malamnya kecuali telah berzikir sebanyak 12.000 kali. Ya, ciri khas dari Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu moal mungkin es eta peuting lamun can mereskeun zikir 12.000 kali. Ya, kumaha eta bisa kitu? Ya, makanya beliau termasuk kategori 10 orang yang masuk ke dalam surga. Hirup kene, geus aya tulisan nanti Kanjeng Nabi teh si anu. Mana hirup kene komo Bilal bin Rabah Mas, Bilal bin Rabah. Tukang adan pertama di alam dunia. Betul tidak? Betul. Ya, orang pertama yang adan. Hirup kene jelema pas Nabi ya survei ke surga. Itu sendal siapa itu? Lelombangan sendalna. Kemudian disampaikan oleh malaikat Jibril alaihissalam, ya Rasulullah, itu sendalnya Bilal bin Rabah. Loh, kan dia masih hidup. Iya, sendalnya aja udah duluan. Kenapa? Sudah Allah jamin. Artinya bahwa benda-benda seperti ini kalau ini dipakainya buat yang baik akan duluan ke surga. Ya, ini akan jadi saksi di hadapan Allah. Makanya orang bertanggung jawab. Baju mana anu pernah dipakai nonton dangdutan? Jadi saksi di hadapan Allah. Baju mana anu pernah dijadikan pakai mabokan akan jadi saksi di hadapan Allah dari ujung rambut sampai ujung kaki. Masya Allah. Ya. Karena kalau kita bertaubat kepada Allah, insya Allah Allah akan mengampuni. Allah akan ampuni seluruh dosa-dosa manusia kecuali satu, musyrik, ngepet, menduakan Allah. Yang kedua, Allah akan tolak tobat seseorang kalau nyawa sudah di kerongkongan. Kayak Fir'aun. Pas Fir'aun jebur pulau merah teh dihipit ku ombak. Kemudian ombak kasih rep. Kemudian dia baru ingat, ya Allah, maafkan saya ya Allah. Ditolak Gusti Allah. Kenapa? Dosa haram. Sudah tidak ada harapan lagi untuk hidup. Allah tolak. Yang ketiga, Allah akan tolak taubat seorang hamba jika matahari sudah terbitnya di barat. Urang berai man poe di timur pasti, betul tidak? Berai caang nyorot kan ieu tah. Syukur alhamdulillah. Suatu saat urang berai di ditu. Urang kudu hati-hati. 3 hari 3 malam nanti akan ada 3 hari 3 malam urang lamun teu muncul panon poe bae di ditu kitab da poe akbar.
Kita berfiru ilallah, dulu kita tentang hari kiamat saja. Nah, misalkan malam hiji, iya nama iya jam 7 bercaan, nah siga jam 2 penting baik. Bulan misalkan matahari poek baik. Cang kita jangan itu nya awet jam 12 berang do itu baik poek baik. Dia ka isu poek ini baik. Tah malam katilu brai pecang malam poek di itu. Maka trompet itu sangat kalah teh. Song teh. Maka mual bisa urang tobat ditolak urang ceurik keutihnya ditolak Gusti Allah. Kunaon geus beres waktuna. Tah samemeh kitu samemeh. Ieu salah. Tasat acan gitu, urang ayeuna mudah-mudahan sadayana diampura Gusti Allah amin ya rabbal alamin. Sahabat anu katilu yakni Sayyiduna Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Beliau memiliki sekantong biji kurma. Dan setiap selesai sholat zuhur, beliau berzikir dengan menggunakan biji kurma tersebut secara satu persatu sampai selesai. Ya, biji kurma segede naon palingnya alif biji kurma mah gitunya anu sampai 4.000, anu sampai 1.000. Eta mah sakantong tak kahitung. Nah iya tah disebutkan nominalna berapa ribu. Cuma sakantong be. Pasti seueur eta. Laju abdi eta lamun aya biji kurma kumaha dipake zikirna gampang. Kaluarkeun biji kurma rok urang misalkan disimpan di belakang tubuh. Subhanallah pindahkeun. Subhanallah. Urang itu heula ieu. Oh iya aya 1.000 siki ieu. Maka urang niatna hayang zikir astagfirullah 1.000 kali pindahkeun. Subhanallah astagfirullah ambil. Kamu beres bunuh kana dia berarti 1.000 kali eta. Ribet baheula mah. Namun saya kalian urang benar. Betul tidak? Alhamdulillah. Coba lamun urang hidup zaman baheula. Moal kakurutan, biji kurma, kita berurang ku sireum, kiri minum sireum. Itu aya abisan kene. Kita mau tenggelan saha itu beurang katanya. Baheula makan biji kurma dimakan aya teh urang kadang-kadang suka anu dikolomong bae. Gitu nya. Gitu ya. Misalnya urang dicuci, ambil kantongan, aya dipikir jadi orang sirungan. Biji kurma bisa jadi begitu. Ya, makanya subhanallah, kita beruntung hidup zaman sekarang. Kemudian Said yang keempat, Sayyiduna Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu, beliau bertasbih dengan menggunakan batu-batu kecil, kerikil. Aya kerikil urang paling di koral. Di jalan. Baheula kerikil dijieun berzikir, media zikir. Ada pertanyaan di sini. Lalu bagaimana nih kalau kita ya menggunakan jari-jari tangan kanan atau jari tangan kiri untuk berzikir? Yang paling afdal adalah tangan kanan. Ya. Jadi urang lamun teu aya tasbih, kuparangan bae dihitung sampai bae hadis riwayat Imam Baihaqi. Sahih. Lalu pertanyaan Abia misalkan, urang pakai tasbihnya, pakai panangannya, gitunya misalkan. Eta kira-kira afdol lalu mana? Tasbih. Panangan. Benar. Yang antara tangan atas deh. Iya. Abia nanya ke sadayana. Make tasbih dan make jari-jari tangan lebih afdol yang mana kalau berzikir? Tasbih. Paling bagus mana? Tasbih. Umi. Kumaha? Itu Mungkin dia lain. Pertanyaannya Lebih afdol, lebih bagus anu mana? Lemburan zikir nganggo jari atau nganggo tasbih? Abia naros menurut Umi. ayat tasbihnya tuh tasbih. Ya Allah, tangan. Oh, Ada jawaban. Itu ada jawaban. Ayo Mut. Tangan. Menurut? Tangan. Lain osok maksud. Paling bagus nih, paling bagus make iya. Lain osok. Apa make jari tak zikirna. Iya. Antara pertanyaan dan jawabannya tidak sinkron. Ayo Mut, menurut Muti
menurut ini ya, pakai tasbih zikir aja panangan bagusan mana deh. Tangan, mau dulu. Tangan. Jadi Ya ada harus tangan. Tangan, itu tangan. mana? B. B apa? Tangan, B, tasbih. Oke, kita lihat ya. Pada halaman 114. Pertama begini. Anu make tasbih dalilna aya di para sahabat. Anu make jari tangan eta ge aya dalilna di baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya lebih utama yang mana? Apakah menghitung jumlah zikir ya dengan jari ataukah dengan tasbih? Maka terdapat perbedaan pendapat di antara ulama. Sebagian ulama berpendapat bahwa yang lebih afdol, yang lebih bagus, yang lebih pas, yang lebih oke adalah menggunakan jari tangan. Menggunakan jari tangan. Gitu ya. Sedangkan ulama yang lain berpendapat, nih kata ulama yang lain, jika sekiranya tidak khawatir terjadi kesalahan dengan menghitung jumlah zikir yang sedang dibaca, maka lebih utama menggunakan jari-jari tangan. Adapun jika khawatir terdapat kesalahan, maka lebih utama menggunakan tasbih. Jadi urangna cokna anu mana? Ya, urang 100. Ya, urang kudu misalkan zikir 100, pakai panangan kadang-kadang dia kan sakit 30 kilo. Subhanallah, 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 subhanallah. Pindah hadir. Subhanallah, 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 subhanallah. Pindah hadir. Subhanallah, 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 subhanallah. Pindah hadir. Subhanallah, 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 subhanallah. Pindah hadir. Subhanallah, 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 subhanallah. Saya 33. Ya 33. Abdolna tangan kanan, tapi tangan kiri juga boleh. Utamanya menggunakan jari daripada tasbih. Tapi lamun urang cocok nama pakai tasbih, jangan jelas hitungan 100 disikir mah kudu ya. Urang nurutan amanah. Ya kita tasbih sama urang. Misalkan sabaraha tadi teh amanahnya. Nah, jadi sebagian ulama mengatakan eta mah kumaha cenderung hati masing-masing gitu ya. Di mana keteranganna? Dalam kitab Al-Qirqos ya. Eta teh pada juz yang pertama halaman 138. Gitu ya. Nah, Habib Abu Bakar Al-Atos Al-Habsyi radhiyallahu taala berkata, pemegang tasbih terbagi ayat ini. Jadi dilakukan. Jadi jalmi teh anu ngakelan tasbih aya 3 golongan. Jadi kitunya. Di ulama tata memegang tasbih pasti sebutan kiai. Ya, komo lamun dibutuh sang aya tasbihnya ieu mah satu digaul biasa kena ieu kiai jarang. Kiai semakin soleh jarang digaulkeun biasana jarang, bukan berarti enggak ada. Nah, aya paling dibesakan sebagian sukeraeun teh da kantongna ieu dikit kaluarkeun. Aya memang sok pandangan bae ieu. Tah ulama dibagi golongan tasbih anu kahiji subhatun nyaeta jalmi anu ngakelan tasbih jeung tasbih teh dipake zikir. Jadi lamun aya jalmi ngakelan tasbih Ini mulus angin. oh paruman bae Kalau mazhab Kayak angin di luar kita hujan. jadi disebutna subhatun. Subhatun teh eta panggilan kangge jalmi anu ngakelan tasbih jeung tasbihna teh dipake zikir. Ya. Lamun tina apa usul mah tasbihna arek dipake zikir, arek moal, arek dikalukeun, arek moal, arek disakuan, arek moal. Sanungsung tasbih aya di badan urang. Arek di panangan, arek di saku, arek di kalung di leher, eta urang bakal dihapura segala dosa-dosa. Gitu nya. Cuman ieu golongan nu kahiji saur nya Al Habib Abu Bakar Atos Al Habsyi menyatakan bahwa jalmi anu ngakelan tasbih jeung tasbihna dipake zikir disebut dengan subhatun. Anu kadua ngaranna syabhatun. Ngakelan tasbih untuk gaya doang, zikir henteu.
Ayah geuning punten namanya. Katingalina preman, tapi dipakai kieu tasbih. Dipakai gelang. Gelang teh pernah ngalian pemuda atau remaja. Ya Pak. Mungkin anak SD mungkin naon ieu gaya. Teu dipakai ieu memang gaya ieu. Dipakai ieu gaya. Ya. Jadi ngaranna lamun aya jalmi eta teh tasbih eta cuma dipakai gelang gitu ya. Eta teh disebut dengan syabhatun. Tah umat tilu aya jalmi nyakelan tasbih jeung bari nyakelan tasbih teh bari ngagibah, bari ngafitnah, bari ngadu domba, bari nyieun perkara-perkara haram. Maka disebut dengan dabhatun, golongan dabhatun. Tah urang mah kudu lebetna ka mana? Jadi aya subhatun, aya syabhatun, aya dabhatun. Subhatun tasbih dicakelan dipakai zikir. Ya, syabhatun tasbih mah aya dipakai gaya doang. Nu katilu dabhatun nyakelan tasbih niat gaya lain. Ya seolah-olah tasbih teh wah pokona mah kitu tapi bari ngomongkeun batur. Pangoreng batur ngajak kan memang niat. Gitu nya niat menggibah bukan mencari atau bukan musyawarah. Gitu ya. Kais aya di riwayat ieu. Qala al-Habib Abu Bakr bin Abdullah al-Attas radhiyallahu ta'ala anhu kana syaihu Hasanul Maghrabiyu kasiral istima'i bin Nabi sallallahu alaihi wasallam tsumma data yaumi istama'a bin Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqda faqalahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'u faidila bisalasi fi sali qala hiya liya li khassatun amrin nasi amah faqala lahu lin nasi amatun ula. Nah, sorry ya kalimatna. Singkatna kieu singkatna. Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas radhiyallahu ta'ala anhu berkata, Syekh Hasan Al-Maghrabi sering berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina hiji wanci, pada suatu hari cenah beliau teh berjumpa sama baginda Nabi dalam keadaan lain mimpi. Gitu ya. Jadi para ulama ya padahal Habib Syekh Hasan Al-Maghribi teh eta hirupna belah dieu keneh jeung urang deukeut ka urang. Di lain-lain hirup pada zaman Nabi. Nah beliau teh bertemu dengan baginda Rasul itu bukan dalam keadaan tidur. Apa yang terjadi? Baginda Rasulullah SAW berkata kepada Syekh Hasan Al-Maghribi, aku akan memberimu faedah dengan 3 hal. Jadi sahabat Nabi, kaulah teh bade masjan hiji manfaat, aya 3 manfaat. Gitu nya, 3 hal. Faedah tersebut khusus untukku atau untuk umum, kata Syekh Hasan Al-Maghribi teh. Ya Rasulullah, eta teh wejangan di Kanjeng Nabi teh kangge abdi bae, apa kangge umum umat Islam? Maka Rasulullah beliau menjawab, ya untuk umum, untuk semua orang. Apa ya Rasulullah ujangan-ujangan itu? Yang pertama, jika kamu membawa tasbih untuk berzikir, tasbih untuk berzikir. Wah, dia biasanya orang langsung habis takbir sok. Ayat astiro, Sallallahu alaihi Muhammad 100 kali. Wah, jadi candak pakai zikir, terus terang. Contoh kita misalkan. Maka kamu akan dihitung berzikir meskipun kamu saat itu sedang berzikir dengan tasbih tersebut ataupun tidak. Niat kurang. Aidon ka dieu siap-siap ben habis hasbi Robi sallallahu Muhammad kalah kabur kajian. Bawa tasbihnya, maka tetap diganjar urang teh sapatos paniatan urang. Dianggap zikir 100 kali sesuai paniatan urang di awal. Meskipun cuma bawa doang di keupeuh atau di kantongan urang. Jadi ada orang teh ya. Beres maghrib teh urang sebutin, makanya pabrik dulukeun supaya niat meskipun urang teu terjadi. Jadi dia tetap kalangit mah pahalanya sakitu. Itu dengan Nabi. Anu kedua, sesungguhnya selama aroma kopi. Nah, ieu mah lain deui. Tadi ngabahas tasbih, eta ngabahas kopi. Nah, ini beda judul.
Ia bocangan kanjeng Nabi ayat 3 kasih Hasan al-Maghribi. Sesungguhnya ya jeung sanyanyana salami aya wangi kopi nya tinu baham eta jalmi gitu nya eta malaikat akan selalu memintakan ampunan untuk orang yang di mulutnya bau kopi. Bau kopi lebih kotor kawan. Bau kopi. Selama baunya masih tercium. Nah, ulama menyimpulkan kopi yang paling bagus kopi nu hidung. Makanan nu di aya bade lain kopi anu putih. Rata-rata pasti nu hidung. Karena ulama baheula moal aya jarang ulama ngopi anu warnana eta, pasti warna hidung. Ulama rata-ratana. Hidung mani. Orang haus. Jadi saur kanjeng Nabi salami di bahan urang teh seunit kopi, kopina kopi hidung. Gitu nya. Tapi dia menang ijazah eta. Namun disuk-disuk mah abia moal bisa ngopi kecuali urang diniatan nawaitu sifat berkat Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ada hadiah Rasulullah ugi ya saya Abu Bakar bin Salim wa Abu Subul al-Fatihah. Eta cakram bae kelas kieu tah al-Fatihah heula. Tahun kedua aku menang ijazah dari inu Kiai Muhammad Solihin bin Khadirin. Eta Teti Habib Al-Hadad. Namanya Hadid. Eta lamun dusun poh, eta mah geus moal kali pengetang sangatna. Tah eta mah lamun enjing-enjing bade ngopi teh maca Fatihah sekali, baca ayat kursi sekali. Zuhur lain deui niatna. Nampungan esok minum kopi. Hukumna teh halal. Halal. Bagus, menang pahala, diampura segala dosa. Ngopi. Sunnah Nabi, sunnah Nabi ngopi. Ngopi. Justru sunnah, gitu ya. Cuma kalau perempuan mah, kalau sering ngopi, cepat keropos. Nah, di dia disebut ulama tehnya, ulama masalah kopi teh disebut. Jadi tidak dibutuhkan gula sebenarnya balan kopinya kopi di lembai. Jadi amis campur gitu, dari murah aja soal itu sudah digabung. Jadi orang kopinya punya penyakit, sehingga anak buah sesuatu gitu. Jadi kopi balatnya kopi memang air dikeremus baik, Pak, dikeremus jadi memang menanyang rajanya, udah balik ngobrol, gaya kita. Jadi cemilan, kopi teh kopi saya hiji. Memang itu jadi nu alusna pertama kopi hidung, ada urut dari gulaan. Etan paling afdol. Kopi pahit. Kopi karun. Itu makan dulu kopi karun kan nenek moyang. Ya, bisa jadi ada orang tua mati para wali songo anu ngamalkeunana. Kopi karun. Ayo ngadi urang ngamanjang ka dieu di gulahan. Anu beli dosa setan, susuan, kopi gula. Macamnya, aduh kan jadi betul. Aduh mencret gitu. Tah, bocangan anu katilu. Ya, saur kanjeng Nabi dudukmu di hadapan salah seorang wali